ꯍꯥꯟꯅꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁꯁꯤꯡ ꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉ 36 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯆꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯒ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯐꯪꯗ ꯐꯪꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯆꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯖꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯎꯠꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯒꯩ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯀꯨꯞꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯏ ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯅꯤꯄꯥꯅꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯐꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯑꯌꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯥꯃ ꯇꯨꯃꯨꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯨꯁꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯀꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇ ꯈꯪꯂꯨꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯝꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯀꯨꯜꯂ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯝꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯀꯨꯜꯍꯜꯂꯤꯅꯤ
mathung taba nana du laige khangni da laingam ge mana du pai re laige hai na pari ne tawba laingam du sit lawn ni thokri pari ge matung adom da sit lawn ni thorak lami pari ge maning ge manangal ma pa du da khongpang dhup lawn kawrak lami pari ado angang masa sina thitna laknari uprang up selaga sumang adu da muktu salami Sari si dengan itu selalu berniaga dah. Masih kui terak lah berdia show dan parak tak ada pemari. Wahai kia si hai gahane yang gam nabi. Masuk pak lagi dah bangang. Aisyale. Sian resek lau dan pari itu. Angang masalah yang gam tu. Sumang adu dah fidring sungai nu agalewi. Pari imong mata wudu dah. Mabuk ngasu kang berhai mata agu. Mahag adu. Harau benar loi. Mata masih mak dah. Makoi yena khadom daki. Mama lusi itu parap thorak lagi. Makyasi makutasu saur bali se mapai gum tawi laing amadu di sumang mutola du pidring sung laga nok libado mama na thorak libado odi asun na laing serak asira mama lu si do manak tam na sensilak laga makuna pairik liba sai du masani pa laing amasibu tharo maru on makai pidring sung laga nok libanga adu du putharam wadi karimata hai makyasi mamit adu ngaksanga mata masimakta angang masalang amadu mai hullai thorak laga lusi da mamit khane yegi makyasi adu lusi adu tikatna sumang motola du da inthure mahangna khangli maki mama gi sakta mulawur ga laklibisi mama siang nati makoi gin khol sagoi nu sida ngarang inumit gi yetno lai bi lai rem bi ni haibdo mahang nek lai mai inthu baga swai launu mang khirami angang masalang amadu tarang sat kum tawi kari do manguna tawri basi bhaina mahak adu wakhal oi da khai ima kanna kauduna imong tamna sin khirami ima kaurpagi makhol do jakon da sak thong nam gi lakna riba lusi du sutari nahan makhai masan ima haiduna asum na mayek singna kaurpagi mahak amok ta fawu tari bani ima gi bong lai ngam nang di kai dore isa bulon thu aba ima diam na thazidana kafoi set pa khairak pa ngai bani isa si Isa di kaya roba. Mata pomli basi. Nakun na saka si serang ngak tangay ri basi kaya dore. Imada hayo. Angang masaling nga mato. Mama gi manakta sang silaga. Au sinarag kap sinari. Mama di kari gumamakang toki hayo. Mata masira tumunga madi. Tarik hado sumasuna kapag imakol tayo hayo na sang silag gayeng da. Masuda serang ngak tari bado uri. Isu toy ba? Isu di kaya ore. Isu da serang ngak tari basi bukanana pubagino hayo ni da. Ipuda hayo misak adu tik tawge kanano hayo ne lainga madu wa ngang de kai mama de sina kulaga kapsinari adugo mabuk tharik hadu sang silak laga masho sibu pangge haidran singthokna bo nei mama lusi de kanna yankri angang masalenga madu singthok bo khot pe yadri karino isu ibungo lausi nama na sak thongninge de yet luragano lau Ima ginak ne suru nei do sarug ibo kane lao mangola somna nei si lao mahang singthok pa diyari angang masalengam do tafing yam na angak pa maguloy na mayek sing na asum na hairak lami ibo ay nga seram tari siya khoi mana phubagi ne ay khoi mana ay cha tharo maro on kay phuri ba mayek sing na ngangak pa sida makhoi masila do amaga yeng ngak pa na loy kri Tumbung adu di lawai limpus changwa sap yung ami. Kari mataw na nito iba sibo. Nahan makai mai pa hai po mayik siyang na kawag na bay susi nga sidiwa mayik siyang nangang iba sibo. Lucia. Ibiya manang di kari gino angang masasi da suka na puri ba diya. Angang masasi na kari daram li hayo ni. Pasi na intijan na hai biyadra. Lahi nga masina. Mama ay mafam na kari gumasangin nga matawari ba ni. Mama si suoy na maki. Awa ba taraga ni hayo si. Mahang na hana ura ba dagi. Mama ay pukning nga si mahang na sanging tawri ba ni. Kaya mong yam na mama sina. Puksil tinggi hay ba di yung ni ba ni. Hibungo masa. Ima na karama matamdano nang una pukri hari ba sibo. Ima di nga sige nang una minaphaw ba ka na yung dri. Karama matamdano hayo ni. Laingam na. Nga say puri tu di ima. Nasintili ka rigino ima. Ima. Ahibo nang na taro maruon kay puri ba natra. Lucia do su. Tu suni. Masani pa nahan makay marul fawbad din tinangangam da basina. Nga si wafa dyan ngang nagapaw tam libasi. Mahag na puya hay na masintizal libasi tabda. Mahag do tasing nga Angangam di. Masani pa lang ngam do. Mahag na tangkal laga pami. Aduga. Ibungo. Imada minam gado. Kanana nung na puya hay do mayiksing na hayo. Yung masida ka na laami. Baba. Yung masida ka na laangge. Imanang ge taho da bra. Ay bima. Namaga ay ganani. Ay koy ikado.
กางเขายามนโมลีหายดนเสียงนี่ไงดามาปาลาชฟอมตะกี้คณะกุมบ้ามันเกาขี้บระไกนมาโคลมาดีไตนิปาดิมาลีไอโคชูโทกที่เยี่ยงมุดรีกางก็กันเสียงนี่ไงดาโอทงน่ะสมอปนันลอยรำลีมาชินาดิยุมไลโอยมหักนดิไลกาดุดกรำนไลรำกันนี่เสียงมุตุชากสีลอยรำนี่กางเขามาข้าดุดไอเนเสียงนี่ไงดันนี่คณะกุมบ้ามันดิลามากุมโตบันนี่เนี่ยลูเซียดุสุสิงนรักลามีฮิบงอคณะละมีไฮโอฮิมาดามาเยกสิงนะไฮโอไลงำนาฮิมาหิงซาบีอามาละมีวหายแก่อาเซียหายกับพริ้งพริ้งส่งแล้วก็งานภาษาดูขี้นกแล้วก็เซนโตพิรักการีมาตาวนุขันมาคอยติงอักเอียงเลี้ยวเอาสิเดาโอ้คงเอกับลำเล็กมาหาคีมาชัวสินะจากรีตาวรีมาสิบุการีมาตาวนุขันนะทาริกทาสุกกสาวิกายมาชุนเซนโตเคลียบดมหังตานักรีตุมบุงนะขังเรดาไอเบียมาอ่างมาซาสินะจากรีตาวรีบันีมาโรลทกปสุงสิดินที่เจนักขังนี้นางสังอินที่ฉันลอยเชลโกนางยีบ้าสุสักยามนั่นลามละบันนี้ว่าให้แกอาศัยให้รำลักทอกชิลมีอาดูว่าสิกินุมินอาศัยอนทุกปุกิมาตาวนี่นหันมาใครกันมาเนดีมาคอยชนะคนละสิยคอยบิดานุกชินาคอยชิลีนุกชินาข้าววังไม่ใกล้สลายขังดีหายหุ่มลีบาอาทิยามาคอยดูสูนงคารักรำมังสินบาฮรักละมีมาตามาสิมักตดาลูซิอาโดจากลูซิลักปะกามาควางอดุกันนักขลักละมีมาควางนารักปะกีมาหักอดุเงียบตัวรับสุปทารุเกหายดมาหักกาตมนัสังปนีกาชิดามีกันอากุมบ้ามาเลยบกุมาสารสามิลละมาดีดงกฟังยังดูยังดูรับสุกันอาชุเลยบดีอุดีกาสิลโกยาสิยังดูบดมาสารสวยสวยลาวบุกุมนัสุอามุกปุยมาสานิปาลายงามาดุนัชฟมดามาบุกทาริกทากัมาปุตโตมุงกันนะมังโกลาดุดาชานารีงาสิกินุมิอสิริลูซิอาดุสุมาซาสินะฮันมาใครการีกุมามอิมานมานาดีคดากุมบามันกุบเชนเชนนักเลยบุกุมนะมาซาดีทิลลามาดิลุนฟาวร์มีอาดูมาฮักว่ามาเตมาไฟฟงดีมาฮักที่ทุบปะมาควางนารีบุตรฟานาบกิดมาฟามุงอดุดงาทาระกะจุดตรึงฮิปกะเลยมาไม่เงี้ยอุชลิงเชรกสิดาพาบางสิดาคดากุมมาสามีฟาฟาบิอามาสักติงติงนั่นเล็บเชลปุกุมนะมามีแต่สังนอุรักละมีมามีอดูขังฟังฟังเลยยังมาดาคณะชุเลยรำดีอาชุนนมามาเดฟาวริงซีมาบุกมาปูกชานารีบลายรีบลายงามาดูมาสาดิขังเลยดีอาดูมาบุกมาปูดกีมาหากดูนาไทยบังอันดรีมาบุกมาปูดุนตรงดำบังเดทัดเล็กมาชัวชิบุยังนันโนเคดมาคุณมาสาดูไปนะลักนัฟานะชานารีมาตามาชิมักเตลูซิอาดูอิมุงอารมณ์ดกีขังเปรย์ขังเล็กลาวคงเส้นทุรักลามีฮิเบมาใครดูเรนังดีฮะใครอุรกิหายบรีดาใครดูรกิหายบรีอุสิเกลัยรำราเอาสิกเทงนารีบราหายรีดามามังดูสูสิยาสวมเทงในหายนันขังนักเซนทุรักปดลูซินาป้าป้าอิมาไอ้ขนมดาวริชาสิไอ้กี่กาดาไอ้ก็สักมานาบิอามาเลโอรีไอ้ขนมดาวริชาสิว่าไอ้กี่อาสิหายกับมังกรลำยาให้ดูดาบอมนาตัวรักลูซิอาโดเล็กทักรีวันทักรีบิคุบอาสิมักเตเดลัยกับมาดูบันทับดาวดรามาคุยกาทำนับฟัดลองดูเซนสิลักลามีมาคุยกาสิดาอังมาซาโดมาซาสิดาสามินามุดิฟังมีมามาเอโดนุขัดละกามาคุยกากิกัสซิลดงมาทักอดูดียังขลับมาตั้งดากากิมาข้าทั้งบักกัสซิลดูกิมาทักกิการชียดูดามาชามาดูอิฟาฟาบีมากิสักลอนบุลางลีบีไลริมีหิงซาบีดูนับปักไลริบุดโอรีมาดูบุอุดอังมาซาเลงมาซาดูทักทั้งนี้มาขี้ยาชีอาดูก็ฟันลงนับปักไลริบุดมดาสงสิลีมาหังในสงสิลักปะกาหงสิกนับปักไลริบุดเสียงมังครีอาตัวปากศิลามาดามุงนับปากขี้หายดรามังวนเดลักนรักลามีไลงามาดูสุพันปัญจงนิพิยาดูนับปากไลรีบาตอมดานักลามาดามุกสงนักลามาดามุกสงอาดูมหังเดลักนับฟาดามังครีเสียงมังบีอามาตาวีการำนาดีไต้หวันมีวัยบางมาซาสิกาคอยไลรินเบียดูกามาติกมีไอดูมาดารุกันไลรินเบียสินางังสิดูลักนับฟานาสนามก็สักมานักกาเกฟักลางดูดุบลาวบกิมาโคลตาร์ปดาบันทับตาวดีตัวมุงอดูสูเจนสิลกยีอุรีมาชุนุปาดูฟักลังนับปักเลยบดูนักลามารอมนั่นลูซิอาดูมังโกลาดูดาทาริกฮาดูนิสิงทาดูนั่นไลกัดนารีคาริโนชิเดฟักลังก็ชิเดนับปักเลยบสิบอิชูถอยบ้านักเด็กคาริโตเร่ฮัชโอ้ยสุมินีมางีมาทำได้ซาดูปัตโตลีนหายขี้บ้างางมาชาสิคอยไลกุมนมาติกไม่ยายเสียงนี่หายบดูไอ้ถอยนี่งักนี่ไงไว้ทีอาดูตัวเล่นกีกาสิดพักหลังสิดนับหาดันกัสซิลามาดีกัสซิลามาดาสิงมางนังสายกีตาร์วสิมาดูปุ่มนมักตัวมุงที่อูกันนัดที
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯅ ꯅꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯁꯣꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯒꯨꯝꯅ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯨꯒ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯨꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯊꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯄꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯥꯟꯕꯗ ꯆꯠꯄꯣꯏꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯆꯤꯡ ꯄꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯃꯄꯥ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯦꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯦꯍꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯡꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯌꯦꯡ ꯐꯅꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯇꯥꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯡꯄꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯆꯔꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯊꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯕꯗ ꯉꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯅꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯊꯦꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯕ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯡꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯁꯣꯡꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯖꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯊꯤꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯈꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯖꯔꯨꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯡꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑꯒꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯁꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯂꯨꯅꯥꯗ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯣꯡꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯄꯥꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯂꯥꯝꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯃꯟ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯔ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯑꯌꯣꯟ ꯑꯍꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯁꯤ ꯈꯛꯇꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯒꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟ ꯍꯪꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯎꯅꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯊꯥꯏꯦꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯆꯪꯉꯧꯁꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯔꯨꯏꯅ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯀꯥꯇꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤ
ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯣꯡ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯔꯨꯏꯁꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯁꯣꯟꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯪꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯂꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗ ꯋꯥꯔꯧ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯆꯜꯂꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏꯀꯣ ꯇꯥꯗ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯨꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦꯅꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣ ꯀꯪꯀꯨ ꯀꯪꯀꯨ ꯈꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ 이마씨 마상음디 아도 따루시 꼭실로 마타나 수망 시들리 호시 누마이디 분나 상미나라시 따루에 라오 상을실라오 이마 마상음디 하이브시 마자루가 나코야니네 카리 영실라모 아이기 썰누 비도 히락티바 쌌티바니 아목다 까우루키게 나코야니 학 이마기 마낙다 레이라무고 와이기 아시 하이리가 파이티 마자루 무디 따루이도 마마기 마낙다 탐나가 마하가도 마썰누 비 까우브 토락라미 파이티도 마썰누비는 쌌티바돔 탐나 야암나 투나 셀락라미 아도 마하기 마썰누비두디 마마네비 호이드 쌌트니 하이드나 하이람바도 마두기 마욤다 실라이람디 가다이 쌌티바노 하이드나 칸두리 마마나비 아두나슈 락티 하이드나 파우탐누라미 파이티도 마꼭 샤브누로이 다생나막디 마하기 마살누비야시 ngasingrang mama asina masanungay tabadaki karigo momong mataw ma itaw tawrabani mahang munna yang siludubagi wan mamangi matamna mahaki masanupisi lai ungnadna ahing da hawatna chatna tawramado madugi masada samilama adumak layini ngasingrang sida mahaki masanupi tharai masi masa sida karigo ma apuna ba amana pubugumna ana mahasupu na tawri madu pumna paiti na khangdabagi wani ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯌꯦ ꯎꯏꯌꯦ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯃꯤ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯒ ꯁꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯨꯞꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯥꯗꯕꯥꯎ ꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤ
ayukta ngahak kakhalambadagi ngasigi mahak ado ngasaidagi yu ngaudna bom launa turaga leirari othokpagi mawong haibduni mahak bauthama ya haina tanaba yaroi khan masana khangni yung khong sangbiduki matolda kakhallaga singsilaga yengnaba khulaidu onra kholladugi kasil koya sin matunga khoibida yenglakbani hauksikti mahakna uri makhogi khullasi khwai maning ithang thangbada mi tarba lamle lamhangumna leiba uzaurel kayana horibaduki manakta leibaduda kana umnu piya makhap mamai nongsu bolaga tung on thoklaga masamna ifa fa kai phamaga leiribdu uri madu munni yang selubada masal pi tharaimana sekim fizol adu samana rakpadi mahakta singna singnarani paiti adu yung khong sangbidi matoldagi kumtharaklaga masal pi ne leiri mai ki adum tamna panthaba tawduna selaklani manak yauk silaklabada oh ibong girisa isal tharaima nangdi mafum asida kaidawriba masal pi gi mai thong adu yengi haidina sep tharaklami adu masal pi gi mai thong adu di laikom nei nang itai tai masila du de kari gumba fattaba hauti sa khibgi mongda paiti ne urami kari matawno tawri basibo ibong gi tharaima nang wi bung na kawri basita dabra masal pi adu sor holi mihul holi haiba khaktani yenga mami yenga mada mapung khan adu mag masiling na yenga lai sor sound holi paiti na kawbungang libu mahakta dabagi mong ni tawri do paiti na masidi yaroi khan yumna thuna pudrabari haidna masal pi du sauraga mafum adu dagi puraklami panthaba tawdra makhoi masim nawadu mayum yawrari ngasadi gi mazaru amadi tarui nasu ngaidun leiri mani tarui mazaru Sang pia siti badai dia lai kai sras lure na ko sau bia di ko ai ma do masadu kari tore na khoi ne khare yang sin bi bagi phari mani miro lai se ba khai bi suki mati wa kra ba khai bi moiri sang bi shuma sa si kari do ma tawri da ai ani ya si kara mani yang sin ga no hai do ko ngauri wa hai kya si hai ga pai te lam ya du ma ko pai ga pham thari taruina mazaru mi si ne khachel adu ga taruina ta da pai te adudi yumsu miro leijadre ita mazaru asi thuna lawsinaba tawrudana mahaksu yamna warabani ko tada pangwin hairakpa ngaibada wahai kya se hairaga taru yado khi hairuna no I madugu sangmanadi paiti yado wakhalna mangdun leiri kuithana laiselaklabadi yadabani nama khoisu ngasaidigi lakpadu kuimale hairuna mazaru na nuaituna paiti di yenglaga selagi hairamnaga dumak thokri yumgi thonggal tamna paiti su kokso bikai garino tawgada basi khanbada masal pini mahang hena wari basi mama sidi pharab su phatrab su khara makhai fari amai ba amata leirabadi masal pi asi laing ba yarabadi haidra mahagado amai ba karong adu yamna ning singjarak lami ai hausi kari tawgada bano amai ba karong adu su leiti khullas ya amai ba amata su leitra amai bini haidna sonbi ko bin piam leirdo Manadi masigi maram da khangadab nati Namai ba karong na son thunu wana khangshibani Pari Ay upaya matawraga thuna mag amai ba karong adu Madu thiru da bayadabani Mamahangi matamda Itaw so thina hayram adu Sanjingi kon yadugi muhut maring silaga Kauru singi singkongda Namai ba karong adu tamami haid na khaykiba Adu mafamadu tamday karam na salaga karong adu lawrugani Ayo thoktabni khongna selabadi yabasunati karino aina tawgadabasibo asuna paiti adu kokso bikaraga makok yungnaga leirami nakalamarom na kamdawi kalaba nung lay nuksit aduna sothi amadi songpa adu lay no hummaga purakpana asum tho khair na mapu mahaki nung dam khola tamlaw mari kawru singi singkhongda karong adu su mapita na kapseraga ibudaw kawru mahakta puniyam serga mahagado magna tawri basibu karino ibudaw na hangno kubiyo hayan kapseraga layinga tanjasida singkhong adom da akan manung linung sidama naksina sisilak libado karong ururi mamay lay turakpada mahakti kirurabani kawru singi singkhong adu da hawribu uzaw mo da mahaksina kuwalag layri adu manung linung sidado singkhong asiyawarpada sab lepri humnura purak lamba pataudi upal pal singadi posakaya adu kawru singi singkhong adu bom launa loina magturami madu urubada hash udhokpanida ibudo masibo karam tawibado ay sasi kaino matawrida mamahangi matamda mukta udaba kaya hinauri basibo ay koyom layo iba nahaki tungan malila haidu masira nasa pangmay mo do hanbili basibo karido wahay kya si hairaga kurukuda kullaga karong adu singadom noon silaga kapagalaysay mikub asimakada Kauru singi singkoya domdagi
Malem na ima do teng thana oin kapagi khonchel amakak karongi na para taraklami ima mahang na kapagi makhol tabe karong ado thamoy edu puba ngamlamdi nogik na khonchel ga loina masa maton da sonjari kari matau ko hubagi malem laitin khai de phawdurak tu malemi ma sisu thona thamoy shongla teng thana oidi bako ai mafam asiga karam kuine leigada Taibang miwo yamatatin mafangna Ponsiya siya sumna sumlien kibatarabra Aiko Ara Nusin humlang libasida Taibang miman ba Oh sang silaga yengluragi Karong wada prabarchan silaglami Sang silaglaba ka na mahang na uri So tiya madi song pa Do mamayong ipromo do ike ngakta pung tay-tay-riga Masamu wado men mantada na Masi hubata na suwa laga yalaga layito Makoy ni magtaybang wakal mangli Kalaban nung lay nuksin aduna Upal marak ado humnur lay silaga purpanina Masidi karam tau gani Ibu daw kauro Masibu karam na tau sige Karong ado mikup asimak na upaya matawaraga Kauro singising kong masida hawari ba Manamasing karamahang tirami Manamasing ni hidak fasin na siyam naga sok pali ba Mapamasagi asok pasing na duluy na magtonlami Asyum tau na mikup karagi matunda Asok po aniyado Mahang kanukot na badagi Laikat na bangamdi Ado mapung pana taybang wakal dila amdri Kauro singising kong ado damon kang naraga mapamasado Mamay nung sip o halaga Hipal nga tamlami Kari daw ka naman Utopanida Mapumaki nung tamukol si Ano ka Mapamasa silaglaga Nung inong siya sinumulaglaga Singlay kalukaray na maglihawara Utopani Makoy taybang wakala ka na basi Masidi nga si hayang iwoy tuklaroy Ay na nga bukla doon mapamasa si wakalahan na bayana ni Makoy na wakalak na madi ay isu Dami atil kuldahan bagi katiya manilay ragani Asyum na karong adu wakal pukning karasak tok serami Nakalamorom na nakamdawi Numit asigi nung tilgi nung salay tarakang matamaduda Tolin ni mayundani Tolin ni masani palay nga madudi Angang masama oyo manina Mahagado Mamagi de kan mada awaba mo oirari Mapu mabela si usok kadrakhay na Mahakita sing na makwagi yung masina sang nung layba Hingsabi na ola mamagi saktam lang basina Numidang wa sila kan mada mahak awaba mo oy angang masaro Mahang mayok na ni hitamak lang na basung manati Bigli ba angang oy banina Kalabalay rin bigi hingsabi adugi matik miyayin angang asidagi Adugi matik hengkri Lang na fana mga manati Angang masa sinasu Yung masigi yung lay oy bado imong asidit layri Mapalang na kwaya sa lagalay rihay bado kanglami Kari pambay di mahang na tawagani Bigli ba angang oy banina Mama mandi mabung upo sibo Kupsen sinaragalay banatana Mapagilay ning paresi ilibado loy bangay banatana Mahakidi kari upay layri Numida agi mata mo sila kanikan bada mahagado Wakal lay tafong kanglamdi Angang masad Maki makwang na siri bakutsi ako ang biyadusu Ngayak lay ta mga kaya pudurak na Mango na sakina kaya tat na biriba Asi kak na nati Makway makatang dalay ba sanjingi ko niya dusu Ngarang-ngarang gangboy kayo Nahan makita ba makwala madi Ngasidi layang gimana akong latarari Lucia dusu ka na laykat na badagi Mahagado su hogziti Taibang wakal mapung panalak labani Adubo Mahang masay ukiw pum na magto Ningsing ukay badi yadri Masak matawag sa manabiyama Mahaki kamak tadalay rami hay na wakal mangkiw to Mahakang kaw ri Tarang marang madalay rami Mayam hobi tawag nga sige ayaw kinumit adusu Makoy amatasak sa naramati Numida ang warang imatamdo dumagyawag silak lami Lusi su imong manong iwayram sitna na sitok lami Aduga Lai thomay thana bagi matamyawag silak lami mahagado Lai kaadom na sanglapani Hado masasida Karigumba inam-nambugumna Sanglakano haydin intoragumna Lai kaasidi kitawag lami Lucia do Masani palay nga maduna Mamagi pisiya do paydana Koyin inaribani Mama sinimahagna Kwadi ka na sinagaduribasi Makwagi ka adom na su Lai gaga fonga duna lai iba tonga domda Kufet ka fit yengi Lai nga maduna su Mahaki mitadi uribani Mushin muraba May koy kayo makwagi ka aduda Koy pay raga lai iba do Mamagi saktam lang bulawaraga Mamada di masi hayro do pakat kragani Mamagi mafamda di hayramdi Uriba do su mahaki mamita kakta uribani Mamagi mamita amadi Tumong tarik hagi mamita amata uhal lamanati Katabla ay sinata uribasi Numida ang matamdi adumak usilak labi Ayaw ko saksa na bani Numida ang matamado sa ngantana tong laga makoy ito Saksa tok lami Aduga ahal ki matamo usilak labat harik tamadi tumong ado Tumna hinna na bagi makoy ka da sangkri Adu mamamasado hawzik pao mayay ka aduda
kauna fak adu da famlega wari nungai ba kaya sadunu lei laingam ni mamit adu sapu mung lau thui mama sibu kari tauraga da bakhan bada makhoi ka si da mahakta singna sangra sanglu ba tara badi mama si soyan ma ki life fatabduna namlaga khudong saw lau khraga ni khanbana mama adu da tumning di tum khiro si haira ni ngai tatana tormi usina ima gi di bo laingam matam si thing silak lei ahingi baro gi pungpham yaw silak labadi hasina mai sok thabana loiragani isa si tumningli yahip taningli sangla silao napa su hayeng nong alam dai fauba thawni pare set kadaba oirigani laglo ima gi di bongo sangla silao ima isa si am no wari laingam na ima ai khoi gi kada kari gu mama lairi ima masidi ima na sanglu tarabadi khudong thiba ama soidana thoklagani ima ai tumningri ima ai khoi sangarosi mayai ka sidi ima na tumninglabadi adamok tummo ai sanglagi ima lucina karina nahang na hairi bu boi bungo ai khoi ka sidi kari leiragene nama ai di kari su leidaboi khalida law langang masana hang na tawni ngai si onthong ni ngai kan khraponi tumura silaw ni nangbo matam se onthong la thiengkhri hayeng na pa na engon amuk seiragani angang asi ahing tumhan dabara haidana nungthil dina hak pungpai tungge haigani do sang silaw masa pi ku pongkhat laga ningai tawri bu yada khai mahakna makhoi ka tan pusilaklani phamung adu da masa du manung thangalaga mahangna matai thanglaga tumni adu bangang masa lainga madudi phamung adu digi falong song tharaklami mama ne hek mon khang naraga tumkhibaga phamang adu da mahak makhut pullaga ko sisani kasi kasila side mahang mi yeng tamaga hut lairaga yeng basi uri haujikti mama na tumliba phamung adu gi hek mathak mapa yung thak adu da naplaga reibado mama ga sakma nabi ama kangkhal mathak tu dagi ingan ngana urabani madu ubuda laingamna kunthangi na asumna hairakani hingsabi ruiyengna hingsabi nahang na karigumba ai ma sama pangal solabi sigi mathuna masuke khallaba nang aina kaidobagi yengo ima si sokpa thengba yaro masa aina sangli fauba natrabadi ai gi iti khangadabani ai si kananu na khanglabra laingamna mukangang mapani adubu hingsabi dui angang masa sin karisu tawba ngamloi khanna khi noi kangkhal khalibadu gi mathak adomda yumthak na palairamadi phallong la songtharaklami kangkhal mathak aduda nuksit kumna iyang yakba hingsabi ado khoisi salami mami aduna makhada famung da long khrak long komnen tugun taliba lusina ni mami adu misana ga yenglibado laingam phallong na kangkhal se khok aduda napkhri aduga kangkhal mathak aduda mami khare mahak ne yengga hausikta kangkhal mathakta tonglambado sengmang mangkri aduga makhoi gi ka asiga laika aduga faung from thongjil mapalada hingsabi mama gi saban malabido mama gi sektam lawrabido mami adu hujjin yenglaga lepaga lai khirami mapu mabel da sokadra haira ngang masado ning sathirari kangkal se kokra napaga lai ramadi phallong amuk song silaklami thongjil mapalada hek yobaga amuk sengmang mangkri khi haidra makhoi mayai ka aduda hingsabi da olaba life fatabado ko sina muksi lainga madusu mahang lairiyo mai ke adom na fan chongdura dumak tanaraklan arai ba angang ngambadi ti lainga masa si angang fatabagi matik mayai gum laba amasu yawri adu fana oiduna su hingsabi siga lainga ngambadi matik me othok na khenakri khoyum laita sengna mak asiga miyoi bagadi karam na matik mayai sangnam narugani lainga madu ahing supado kamadi ko sen mamagi phamangda muksen mapugi phamangda muksen hingsabi tuna sokna bahayang ni hak laita kupsen sinarami angang masadu warakli barogi pungpham ju khenjin kai nongalam dagi pung ahung ta silak mata angang masadu waratana masadu mamagi phamang du da bomlang tu tharaga krok na kok tu leimai thak tu tum thakri adu nongalam dagi mata masida tole na du su lining pare sepgi matam du loira tu mahak adu puglaw na hawlai ibudo wakang mahaki sangle lairibidu gi mamangda mahaki lining pare sepgi pijang tare na khannu lairiba sangalibudagi thoraklani adugo ibudo wakang magi sangle lairibidu damu khurum seraga yum madom da sangpani hek khong thangjilakpaga sumang yok silakpaga masada samiladu fanglari haish karino siri ibudo wakang mahaku thawni pare sinubagira asigumlaba samilasi aini ngasi khangmamung amlibisina nahan makhaidi anam hasurumani ai khoigi makha thangbayena khasine lairiba sanjigi kon yaisu
ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯄꯨꯔꯦ ꯆꯠꯂꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪ ꯁꯪꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯇꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟ ꯆꯥꯗꯕꯅꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟ ꯑꯃ ꯁꯃꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ 이야, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯅꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯏ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯄꯨꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯂꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯁꯝꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯃꯔꯣꯏ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ